Ik nang jingtung ong nang ko nat sikido ma nang phan pini anta nitum nang theklong le dalo so pir the pen le kachi ute kang putakali nitum nang phan nang kelong ji phan nitum nang kiri kabor I thektik an jiseglo bontame nang phan pini anta nitum nang thekponong le dalo tormon sin pensi nang mangke bangs so pir tho pen chiu e sitame nang phan pini anta nitum nang che thekponong le dalo lasi pini chethan namji labang so alam mangke kiduga tumpu kisung bangso pirthe long kedoke kisung penang an kisung ke itum chechak nang ne pen an se akiduk tum churing chorek tum usitame ne pen an se atum sitame churung chorek tum sitame kiduk ke thedung binong ni video bangke ni pan chetek long ledat labang so video bangsi nili thamba chini po tangte video chengche prang nili channel private po posining chethelo none prang sitame laposona video one ver po lapen nili video sitame one bea jagding piglo pini puthot video one cholo lasi tangte eletum chethanam chuna nili ke bangso pirthe bene kache wai putakali lasi nili tum kache theklong leta ningkan nisita abat cholo 1.5 years bagdolo lasi kedam tang 2023 December che close nili ke bangke thekonong ledalo thekonong le the bangke nili ke bangke asapso bang mentor monsin bensi nili ke bangke apusita me asapso belek hilo amasi pula bensi nili ke bangke che theklong ledalo non puanta nili video photo sita me lahelo nili ka klenglo asapso be sita me la neko alam si nili asapso thiek pen pachini po nili po sita me bangso pirthe pen chiu te kang tanglo chiu etlo kedam tang 2019 aning kan February che close si alang bang bang supir the pen chiu te kang a the bang ke bang nang kelang e pen si alang chiwoi nang lo si ason dak tak si nitum bi hel bi kray aning a hut pen si tame alang nitum kiduk de damasi borop nang jor pichot pen si hasuhut noyai si hini ba hikia duli pen si alang borop nang jor pi pen si nitum hanang pathe nang pading nang papor helo hasura bangke dak best karbing long bangke nepo si dak karbing long bangke ha hojai an pensi cycle pensi boro ba hui ke dam ke van mon si gari motor pensi lai hui business ke claim hasut ke sitame cycle pen lasi nitum phan nang pathe nang pading lo amasi nitum ta ke plang ui kali masi government school long si pore dunai di amasi nona bangke nitum nang the nang ding lo sitame nepo bangke non alang kereng mea por bangsi separeng meja por bangsi bangso pir thepen chiu te kang nang lo nitum ning duglo lapen arnam sitame lam ke ontong ong lo pusi ni pupo bang mentor monsin bensi nilipo panke apranang karmo pilo lason tak tak bang tulo aku ni ga kleng pining an nitum che theklong le 1.5 years an pleng tanglo ni ga kleng panta nitum che theklong le athe bang nang ka mentor pensi ni panta nang pa theklong le itir nitum han hemi si sitame nang pache bohong po nang pachu ripo ni pen sitame nang pache theng nang pache chok po ni che khang ni inke alang ni bangke aning ke hang bek kali alang yung si me pen me phun me ed ba aning yung si me ed ba phun nang phalang no pipi po son ni tum korti do anang bong bang thom sitame itum chihiru che chok abeda je polo pinianta itum kisung do an ke pho do an kachechak nang pen pujitame ni itum korti yang bong cherap chitu pen itum chepareng unji mani asi pini bangke niga kleng kang boda dalam mangsi nili pupo je koson pelone bang nang mentor nang munsin pensi ni tumhan hemi si tame nang bache bohong nang pachuri lo amasi ni iga bangke non puanta che theglong le dalon ningkan sire benglo asi nang le tumhan chuning rialam the bangke jong si nili ga kleng phan theglong pote nang le tum nili phanang khobor po bate nen form pupo si nili chuning ri lo amen ke korom han sepu address bangke satgang nong tu west karbi anglong sipuri lo lasi nili ga bangke jongsi apu jongsi mesen pote la puson klem tap dam tap mantap te lo non puanta kichulong ne kijun ne kalang ilu ne chi alu ne chi thelang ne nilitum thang information ta awit penlang nitum thana sitame information pilo outpost thana outpost an badak bai thalang so sitame nitum FIR pilo amasi nilitum phan nang puduno je nangtum thang da mathari nitum kiri pan bangke nitum nang birta pidunji nang bor ipidun po nitum outpost ba police station anang kangan sitame nitum daga samangkang ke nitum chekobor po na mojong si theklong po ti nitum inform po pu pini aning kani sirai benglo nilitum che theklong le bat thana pentame information ave nitum kar news bakar bengong live lai tuman sitame nilitum
Karbi Anglong reporter ba Assam News Live News Fast Fab Live hui situm sitame ni litum khobor lo media teman sitame ni media tumlong benta pache tag lo sitame ni tum non puanta chathek long le dan lo asi ni litum kichibi nong lo pubang ke ni litum chini long lelang ba las chini long lelang lasi non bangke nang litum nili subscriber do an ba nili channel kelang ara do an ba nili video kelang ara do an sutum pansita me tuning rilo nang litum jongsi theglong polote nili pan inform mig bekta nili hem dak satgang West Karbi Anglong satgang nong tu la halo asi nili tum jongsi nili ga kleng do polte nili tum ta anaki sung awe ba apu yongsi hino ni pusonte ni tum stame cerap citu cuklem chodam stame reng dok reng nipan bangso pir thepen do ponong ji apolo non bangke ili mentor monsip la bangso ka mentor ka monsi na bangke ili tum Karbi jansi ci unchot bang khai pan ki uni alang litum ke Pupilo nilitum hanang pasung pen alang tum bang so pir thelong nilitum hanang pasiksak ke nang litum pupilo ali kelong lalo nilitum nang litum man pupine nang churi do man nasi nilim mentor monsim tuman sitame labang so thelam pudamji pudam kantung bangke lalo je kupisi ili mena Karbi jan la puson kisung jongsi plan ulu du ulu polote ili tumke daksi cimintor cuman sipo bang labang sopir theben ke boche dun kereng dun jipan ke dakon sipa don po asi bang khai pan ki chun ili Karbi jam si chun chot lason tak tak si ili Karbi tumke lason si dupon bom no ke plan ka ching thuri kali si hala ke plan ka ching thur man sa mon mentor mon simpo ili Karbi tumke son si nang dupon bom no lason hiloma Karbi khai ka ching hon lalo asi tangte nili video sitame pading elo nili sebangso video chokche le doan than pachini pan pusitame pading elo si nili channel subscribe kelang pote subscribe pupu sini chetalo ase do me thak me kado we Karbi Anglong ara doan pan sitame la bangso video bang nang share pi vek tanang pachini pi pon than sini chetalo lasi pini video bangke lan sikang tono do me thak me kardon